Lily Monster, vampiresa y referí. Hay que decirle a Eddie que no deje que Spot juegue en la casa con su pelota. Herman Monster, cabeza de familia, inmenso de profesión. Nadie quiere jugar conmigo. El abuelo, científico loco y conde. Abacazú, abacazán. En Nick at Night disfruta a gusto de las ocurrencias de este divertidísimo trío, escalofriantemente ridículo. Son los Monsters y están en Nick.